Nggih. Nek petaku mau kirim. Bias, Bu. Nek petaku mau seket, nek bias mau kirim nih. Kentan jangan yang tangga gitu. Ada kentan anu malu nonton kentan anu taur anu. Yang boleh madapan itu. Ada terus gitu roken anu. Ah. Kayak niki tawurnya mana gitu. Anu gone pusing anu. Teleponnya mana gitu. Memang harus mengaduk wis itu anu pasti kakak kekek anu nih sekan itu anu. Telepon itu yang ini. Nah, tapi kantornya teleponnya. Kantornya telepon itu anu. Kecunduk malih ring Oneno Kreatif. Sane mangke kecritaya Ipan Baluk numas bahan bangunan sakewanten nganggeh. Ne jani keceritayang Ipan Baluk mepulahan pipis di perusahaan Bos Siap Broiler. Tidak hilang dina, Pak. Nggih, semua ya ini ke hilang dina. Ledangan kamatang iki wau dia nganggo cuma tawuran. Ledangan mungkin dia kan ngambil dina pakai share gitu, Pak. Oke, kita nggih ledangan kamatang urusan yang tawuran. Urusan yang ngambil. Pengetan semua rumah, Pak. Nggih, kita pakai nggih. Tusing man mepulahan ditu jani Ipan Baluk ngelai tongan nyile pipis di warung Bu Jeruk Ketut. Yang dagang sih mana gini pipes. Gila pipes ya. Ada yang ada mana gelas. Kenyal Ipan Baluk tusing man nyile pipis jani ngale tongos beten punyan kayu nih lakar bulas. Ngerok kanti ditu Ipan Baluk pulas ban kenyal nih tusing tawang dia punyan kayu nento umah sumanga. Maka siap ngelejat Ipan Baluk bangun gut-gut sumanga jit nih batis nih 5 nih maka janggut gut antek kanong nih gut-gut baluk